Ilustrísimo señor Reverendo don Jesús Millán Cubero, consiliario de la Agrupación de Cofradía y Hermandad de la Ciudad de Jaén. Ilustrísimo señor alcalde de la Ciudad de Jaén, amigo, don Agustín González. Señor presidente de la Agrupación de Cofradía y Hermandad de la Ciudad de Jaén, don Francisco Sierra Cubero. Don Ramón Molina Navarrete, pregonero del Tiempo de Gloria de 2024 de la Ciudad de Jaén. Don Joaquín Cruzquistá, pregonero del Tiempo de Gloria de 2023. Doña Úrsula Colmenero y don Juan Ruiz, compañera permanente. Autoridades religiosas, militares y civiles, compañeros de la permanente agrupación de Cofradía y Hermandades de Jaén, pregoneros de Pasión y Gloria de los años anteriores, hermanos mayores de distintas cofradías, cristianos, cofrades y amigos todos. Buenos días y sean bienvenidos a este marco del Teatro de la Almería, donde vamos a celebrar el pregón del Tiempo de Gloria 2024. El acto se va a desarrollar de la siguiente manera. Tomará la palabra don Joaquín Cruz Quintal para presentar nuestro pregonero. Don Ramón Molina Navarrete tomará esta pil para deleitarnos, y digo bien, deleitarnos con su pregón. Acto seguido, don Francisco Sierra, como presidente, dedicará una palabra al pregonero. Tomará la palabra el alcalde de la Ciudad de Jaén, don Agustín González Romo, y para finalizar, tomará la palabra el consejero de la Agrupación de Cofradías. Cerraremos este acto cantando todo el himno Jaén. A la gloria, jaenense, a la gloria, que pregonase una fama de doctor. A la gloria, cofrade, ¿a qué esperamos, género? Preparar nuestro voto, nuestro sombrero de lancha, nuestro traje de corto, los alegres y coloridos trajes de mantilla, de chile o de partida de encarnada pañolera. Que ya ha empezado el tiempo de la primavera, de las romerías camperas, del tiempo de las grandes flores, del aroma a incienso, a rosa y a clavellina. Que pondrán color y olor a las calles del Santo Reino. Desde este florido abril hasta el mes de noviembre, cuando subamos peregrinando al bendito cerro de la Cruz de los Valquerías. A la gloria, jaenense, a la gloria. Maestro Ramón, permiso. María, por las plazas tu nombre de madre suena. María, cabeza en la sierra por abrir Colomera, para soñarte dormitó el pastor de Colomera. Dame de tu bendita mano derecha el sonajero de padroño con el que puso sueño. Porque por mayo, un Cristo como agua brota, para subir a su padre de la glorieta, de la voz del vecino, nacido de la fuente de una peña. María, por las plazas, tu nombre de reina suena. María, marimeña una paloma blanca, alza el vuelo, entre pinares y arena, en la vela de Lucío, en la madre de la marima, un pastorcillo a ser jinete sueño. En los pagos del río Jaén, un crucificado por San Juan, en junio, allí reina. Y para celebrar que el furioso estío llega, te procesionan los hortelanos del puente de la sierra. María, por la plaza, tu nombre alcaldesa suena. María, a mi barrio de niños, San Ildefonso, el de las partidas lecheras, por junio celestial descendiste, con té de luna y de gracia plena. Nunca un caballero chile a ti te falte, que con amor tú andas de plata por las calles paseo. María, por la plaza, tu nombre a pastora suena, María. No desoigas mi orante llamada, madre del sombrero romero, dulcísima pastora madre de las almas que te rezan, la bandera voltea al aire repartiendo dulce pureza. Pastora abogada nuestra, sonríe siempre, que el pueblo de Jaén a ti te reza. María, por las plazas de mi ciudad, tu nombre a gloria suena, María. Sé que sabrás perdonarme, amigo Ramón, mi atrevimiento iniciando el teatro con una poesía. Me voy a extender ni un minuto más, pues deseo que este teatro está deseoso de escuchar tu verso y tu prosa, salida de una pluma ligera, ágil, incluso algo mística. Qué suerte tuve, Julia, de verte nacer como hijo, y qué tendrá eso ahí de esos cerros. Y qué suerte tiene el Tiempo de Gloria de Jaén de tener tan insigne pregonero. Ilústrenos, querido Ramón Molina Navarrete, escritor, dramaturgo, poeta, profesor y maestro sobre todo. Don Joaquín, tiene usted la palabra. Alégrate, capilla, reina del cielo, aleluya. Por este camino jalonado de florecillas y verdores que nos lleva desde el Gólgota hasta el cerro del Cabezo, hacemos hoy estación aquí, y no de penitencia, porque, como cada año, la
historia de la pasión ha acabado muy bien en San Ildefonso. Se ha vestido de gala y de gloria este teatro casi centenario para escuchar la voz de un poeta, de un humanista cristiano, de un hombre admirable que hoy viene a anunciar las bellezas del tiempo de María, del tiempo eucarístico de luna tierra y de carreta entre jaras, salvia y mejorana, que nos recuerda la victoria de la vida sobre la muerte. Ilustrísimo señor vicario territorial de Jaén y Mágina, ilustrísimo señor alcalde presidente del excelentísimo Ayuntamiento de la ciudad de Jaén, señores concejales del excelentísimo Ayuntamiento de Jaén, señor teniente coronel de la comandancia de la Guardia Civil de Jaén, señor subdelegado de defensa en Jaén, señor presidente y comisión permanente de la agrupación de cofradías y hermandades de la ciudad de Jaén, señores hermanos mayores y gobernadores de las cofradías de gloria y pasión de esta capital, pregonero de la Semana Santa de 2024, pregonero de gloria de este año, amigo Ramón, cofrades fieles y pueblo jaenciano. De niño, nunca me acabaron de convencer los rostros de aquellos actores centroeuropeos o norteños que en los años 80 y 90, en las pantallas de tubos católicos de esos televisores que ocupaban más rodal que el fuerte de este mundo, inflada y grises como panza de burra, representaban a un Jesús de ojos azulados y perfiles escandinavos, anglosajones o un poco yanquis. De niño, desconfiaba casi tanto de estos cristos herejes y semivikingos como del Cid de Charles Heston y de Sofía Loren, porque aquella historia me parecía ajena por completo a los castillos y palacios medievales que yo ya había visto en nuestra tierra. Cuando era niño, en realidad, nunca me creí del todo las parábolas y las bienaventuranzas en boca de Max von Sydow o de Robert Powell, porque yo ya había visto en fotografías de la prensa que traía mi padre a diario a casa a otro actor que sí me cuadraba bien con un Cristo de barba y cabello enlutado, rasgos mediterráneos y cara de vuelo. Eso era Ramón Molina Navarrete, en Maranatha. Es una alegría para mí presentar a este pregonero ilustre, que para el niño que fui era como la encarnación vernácula de Jesús de Nazaret. Ramón vino al mundo en Úbeda en 1951, asomado a ese Getsemaní sin medida que se pierde en el azul de la sierra. Ha ejercido su vocación docente en la Escuela Safa de Villanueva del Arzobispo, en el Colegio Público Juan Pascual de Úbeda, del que fue director 12 años, en el Ubetense Instituto de los Cerros, y durante los tres últimos cursos de su magisterio en el Colegio Público Cándido Morales de nuestra ciudad. Es miembro de la Asociación de Escritores y Artistas de España y de la Sociedad General de Autores, y comparto con él foro e inquietudes en la Academia Bibliográfica Mariana Virgen de la Capilla. Su currículo académico y literario es tan amplio y valioso que bastará con algún trazo grueso para dar cuenta de la suerte que tenemos que estar aquí hoy para disfrutar de su pregón. Ramón es escritor, es poeta, es actor de dramaturgo, es conferenciante, es orador, es investigador, es rapsoda. Ramón Molina, en realidad, es un hombre del Renacimiento trasplantado al siglo XXI y hasta cumple también la premisa de Baltasar de Castiglione en El Cortesano de alcanzar el equilibrio entre la modestia y la confianza en sí mismo, huyendo de la jactancia. Su labor literaria pública comienza con La voz de mi silencio, en 1981, y llega, de momento, hasta sus sonetos de pasión y gloria, presentado el 23 de febrero en un abarrotado auditorio del antiguo Hospital de Santiago de Úbeda, lo que denota que, por encima de cualquier otra consideración valiosa, Ramón Molina es profeta en su tierra, algo especialmente complicado, como afirmó el mismo Cristo. Maranatha, Resurrexit, Amor sin tiempo o Liberación, que obra representada incluso en Roma, donde fueron recibidos en audiencia por el Pablo Juan Pablo II, son algunas de sus piezas teatrales más interesantes. Poemas A vida, muerte y esperanza, Viva presencia, Úbeda en poesía, Al encuentro de la felicidad, Dejad que los niños se acerquen a mí, Vamos de vuelo, o el citado sonetos de pasión y gloria, conforman el grupo de poemarios de los que el autor se siente especialmente satisfecho, por no elaborar una lista demasiado extensa. En toda su obra, nuestro pregonero muestra ser un escritor ducho en el manejo de las claves literarias y retóricas, hábil en la expresión lírica de las emociones y permeado de valores humanos e inmortales. Su experiencia en el subgénero del pregón admite pocas comparaciones, pero son el de la Semana Santa de Úbeda,
todo el enverso y en la Semana Santa de Jaén los que acaso le hayan dejado grabada una estela indeleble. Tras pronunciar el de la pasión jaenera, sintió, asegura, que ya podía morir tranquilo. A lo largo de su vida ha pronunciado más de 80 pregones, que se dice pronto, todo un lote de vela de la tierra en esta modalidad. La nómina de sus premios literarios es abrumadora, se acerca al centenar, e indudablemente prematura, ya que comenzó a coleccionarlos cuando apenas era un veinteañero. Si les he descrito hace un momento su talento artístico, es evidente que no lo he hecho por cumplir. Como seguidor de Jesús de Nazaret, Ramón Molina ha encontrado también en el cauce de las cofradías una vía muy válida para continuar su peregrinación en la tierra. En Úbeda es hermano del Santo Entierro y Santo Sepulcro, la Santa Cena, Jesús Nazareno y la patrona, la Virgen de Guadalupe. En Jaén, de la Santa Cena, donde vemos su rostro en efigie cada domingo de Ramos, adelantando el gesto con una bolsa de monedas en la mano. Porque él así lo quiso, ejemplo de humildad, cuando el escultor le propuso que eligiera un apóstol para servirle de modelo. Si la fe es uno de los dos pilares sólidos sobre los que se cimienta la vida de nuestro pregonero, el otro es, indudablemente, la familia. Está casado con Juana Hurtado Narváez, la mujer que con su amor, desvelo y entrega, lo ha forjado como el hombre, padre y escritor que es hoy. Orgullo de ambos y consagrados motivos son sus tres hijos: José Ramón, galeno del Hospital Reina Sofía de Córdoba, entre otros, y licenciado en Historia; María Jesús, filóloga y periodista, quien trabaja en el Parlamento Europeo; y Juan David, licenciado en Área de Derecho y profesor de Economía en Cartagena. Aquí se perciben, indudablemente, muchos quilates, y no debe de ser por casualidad. El paso de los años ha ido tornando aquel rostro del Jesús del Maranata en un perfil mosaico que recuerda al de la terribilidad de Miguel Ángel, como si en lugar de las pastas del pregón de gloria sostuviera entre sus manos las tablas de la ley y hubiera bajado del Sinaí a darnos un rapapolvo por adorar becerros de oro. Pero la bonomía de su mirada despeja cualquier duda, porque es la mirada de un enamorado de Cristo y de María, que hoy viene a este teatro a confesarnos sus amores. Querido Ramón, ha llegado el momento. Jaén está ávida de escucharte. Que la que vive en San Ildefonso y en el Gabellar guíe esta mañana tu genio, tu voz y tus versos para llevarnos con ella a la gloria. Poeta, tuya es la palabra. Gracias. Yo estaba allí y vi que lo enterraban. Su madre era una pasa dolorida. Las sombras de la tarde se marchaban y se quedó la noche adormecida. Al tercer día fui y ya no estaba. La piedra del sepulcro removida. Allí no andaba ya quien tanto amaba. Allí, solo un vacío era la vida. Se me partió el alma por su esquina. ¿Dónde estará, por Dios? ¿Lo habrán robado? Entonces escuché una voz divina. Miré, y era Jesús resucitado. Señor, cuánta alegría ya en mi ser. En mi adentro la pena ya no cabe.
iré a tu madre a hacérselo saber. Mi madre, amigo mío, ya lo sabe. Y cruzo el tiempo y llego a esta ciudad que me cobija, ajeno de dolor, a Jaén, la profecía en dignidad, la honradez, el esfuerzo y el sudor, la siempre en la labor sacrificada, la que sabe el fe hacia la luz, la prudente, la humilde, la olvidada, la del rostro de Cristo hacia la cruz, la sultana mujer hecha belleza, la gentil favorita del amor, el claver de aceituna y de cereza, sostenido en las manos del Creador. Y llego aquí, henchido de gran gozo, y llego aquí, feliz, a este lugar, para haceros saber, igual que el pozo de ser, ha de llenarse sin cesar. Llenarse este gran pozo que nos forma, este pozo que cava en nuestra hondura, este pozo con alma que transforma, este pozo sin fondo y sin altura. Llenarse de contento y de ilusión, de paz y de armonía, de templanza, de manos que se dan de corazón, de aleluya, de afecto, de esperanza, de amistades que no saben de arroces, de pan que se comparte a manos llenas, de vino que se brinda en los arroces, de amores sin candado ni cadena. Llenarse de alborozo y de fiesta, de lumbres en el llano colectivo, de flores en la paz de la floresta, de besos a la sombra de un olivo, de campanas que tocan tan, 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 tan llenas de alabanza, tan sonora que calan las entrañas y serán tan, tan así de sangre a todas horas. Llenarse de palabras y de gestos, de evangelio a la orilla de un remanso, de luces, de talentos ya dispuestos a ser multiplicados sin descanso, de rezos, de plegaria, de oraciones, de rodillas sin cara, sin temor, de música, de versos, de canciones, de bondades, de amor, de amor, de amor. Llenarse de paisajes y de avenidas, de caminos de paz, de romería, de veredas, de verdaderas vírgenes benditas, de ser y ante de Dios, de Eucaristía, a importar la pena en sus raíces, arrancar el zarzal de los enredos, borrar del corazón las cicatrices, descorrer la cortina de un miedo. Tengamos alegría, ya no hay muerte que pueda derrotar a los humanos, ya somos inmortales. ¡Cuánta suerte! ¡Qué grandiosa es entonces ser cristiano! Que Dios se ha levantado como espiga de luz en campo abierto a los aleros y ha dicho que quien crea y quien lo siga heredará su reino de los cielos. Es tiempo, hermano, pues, de gratitud, de sabernos verdad de nuestra historia. Es tiempo de grandeza y plenitud. Es tiempo de oración, fervor y gloria. Permitidme, respetable presidencia, ilustres mujeres y hombres de esta tierra, que os halláis en este estrado noble que tantos hechos dignos a él me unen, sentados a la escucha de mis letras, brotada de mi sentir de hondos clamores, que rompa el protocolo que es costumbre de citaros uno a uno por los nombres. Señor Cusillas, señor alcalde, concejales, autoridades religiosas, civiles y militares, hermanos mayores y junta de gobierno que tanto hacéis por este Jaén de historia memorable, pregoneros insignes que a lo largo de los años habéis vestido Jaén de honores inmortales, componentes de la Junta de la Agrupación, amigo Paco Sierra, presidente, corazón y sangre, arteria y vena de un sentir consagrado en la fe, la esperanza y el amor, a la entrega incomparable de hacer una ciudad más fervorosa y admirada y que has tenido la generosidad de darme
la antorcha de un pregón que no esperaba, perdido ya, olvidado entre los cerros de esa húmeda mía de gozos y de llamas, la niña de mis ojos, la dama de mis sueños. Fieles, devotos y cofrades, jiennenses orgullosos de serlo, señoras y señores respetables, amigos míos más allá del simple cumplimiento, a todos, de todo corazón, os doy las gracias por estar aquí acompañándome, dándome fuerzas para cumplir el reto. Que Dios os bendiga y os lo pague. Y no me olvido de ti, hombre de bien, arquitecto de letras y sembrador de paz, pregonero y gloria 2023, Joaquín María Cruz Quintas. Porque cómo olvidar tu canto de elegancia, tu prosa delicada y especial, tus versos tan de altura y tan completo que aquí mismo sembraste con palabras que han brotado de azules en el alma de cuantos te vinimos a escuchar. Y cómo no agradecerte, amigo bueno, en esta especial mañana de domingo de Pascua, lo que has dicho de mí, tu verbo de escritor, cuanto has dicho de mí sin merecerlo. Gracias, Joaquín, muchas gracias. Gracias por presentarme con tanto sentimiento. Gracias de todo corazón. Y que te bendiga y te pague también Dios tan generoso empeño. Prefacio. Pretende este pregón ser un legado poético e histórico ofrecido, cual hondo testimonio en mí brotado de fe, de gratitud, de compromiso y firme admiración hacia estas nuestras cofradías de gloria de Jaén, por tanto esfuerzo de años y de siglo, por tanta generosa y dulce herencia, por tanta siembra dada a hacer el bien, de humildad, esperanza y convivencia. Cada hermandad tendrá un contenido igual, un amplio espacio dividido en dos partes. Primero va un soneto, el poema mayor que hacerse puede. Después será un jardín lleno de versos, buscando que florezcan como sueños, con métricas y rimas diferentes. Lo demás es tan solo corazón exaltando de amores y de gozo, con la mirada puesta solo en Dios, rogando, como lo hacen en mi tierra los viejos alfareros en su entrega al taponar las puertas de sus hornos, alzado sobre el fuego y la memoria, donde cocer las piezas que allí caben. Que te quite el Señor lo que te sobra y te ponga en su amor lo que te falta. Primitiva, antigua e ilustre archicofradía sacramental de la Basílica Menor de la Sacra Iglesia Parroquial de San Ildefonso. Cuando te muestras Dios, trigo amarillo, uva de claridad, rayo de albura, fulgor para no andar en noche oscura, yo te miro de amor y me arrodillo. Y cuando de tan simple y tan sencillo, en la forma especial de tu estructura, te posas en mi boca tan oscura, yo me muero abrasado por tu brillo. Abrázalo de vida y de locura. Que todo el que no sea comienza a ser, que todo corazón se haga de anhelo. Ven a nosotros, Dios, en tu dulzura. Hazte alimento y déjate comer, porque comerte a ti nos lleva al cielo. El que come mi carne y el que bebe mi sangre tiene la vida eterna, y yo lo resucitaré en el último día. Y en su última cena nos dijo que su cuerpo era el pan que en sus manos partía en honda pena, y su sangre era el vino que la copa de barro mostraba ya tristeza. Pan
y vino de amor. Comida para ser constante y verdadera. Necesitaba trigo molido en el madero y la uva machacada a golpe de vileza. Y muriendo el Señor en una cruz, se hizo sacramento hasta que vuelva. Y ahí está, mirad, redondamente blanco, como una luna llena, alumbrando la vida, desnudando pobreza, regocijando el alma, dándonos fuerzas, abriéndonos su brazo de espiga amanecida para nunca perdernos en nuestra propia pérdida. Y ahí se queda, imagen sobre cualquier imagen de barro o de madera, sobre cualquier efigie, por más bella que sea, porque la Eucaristía es Dios real, Dios en forma completa, con su cuerpo y su alma y su divinidad, Dios que además se da, se deja comer total y entero sin pedir nada a cambio por su entrega. Y de esto que yo os hablo, bien que sabéis vosotros, cofrades de alma recia de la sacramental San Ildefonso, tan antigua hermandad que se hace nueva cada vez que en las manos de cualquier sacerdote Cristo se eleva. Y en un gran arremato de tanta inmensidad de mística grandeza, en medio de este frío de finales de enero, por la hondura del templo, custodia de excelencia, en procesión solemne bajo palio, lo mostráis a Jaén, y Jaén vibra, tiembla y arde, porque Jaén bien sabe lo que esa forma oculta y representa. Y las naves allí de cofradías, que todo el año esperan, igual que los aves, y adornan sus altares para rendirle a Dios honores y obediencia. Y yo también lo sé. Yo sé lo que esta forma contiene en su presente. Cada vez que la tomo, me abraza la conciencia y siento me sumerjo en un mar de quietud y transparencia para mejor después, mejor persona. Y a él acudo. Siempre, cuando el mal me golpea, cuando la niebla de ceniza me envuelve y ciega. Como ocurrió aquel tiempo, cuando viví en Jaén, gozando de su esencia. Un hijo mío anduvo herido por la sombra que te pone la cruz de la condena y la interrogación lo te aventura. Visita a los doctores, análisis y pruebas. Durante varios días me hice esclavo, silencioso y oculto entre las rejas de las blancas esclavas del Santísimo, en su humilde convento, siempre en vela. Señor mío y Dios mío, mi Cristo Eucaristía, pase de mí este cáliz, pero si quieres, sea. Una hermana me vio a través de su velo, mis lágrimas caían confiadas y serenas. Me sonrió y yo supe lo que ella ya sabía, que el milagro se hizo en esa espera. Te ha salvado tu fe. Oí decirme un eco en lo hondo de mi ser cruzando por mis venas, y yo lo agradecí, diciéndole al Señor de rodillas, feliz, con las manos abiertas, como hizo aquel leproso, el único de miel que se volvió con una actitud inmensa, que gracias le daría, misa, misa, hasta que muera. Antigua y real cofradía de la Santísima Virgen de la Cabeza. Perdido por la sierra de la vida, pastor de negras noches y de olvidos, anquilosada el alma, malherido los vértices del ser por tanta herida, encuentro que te encuentras escondida entre estos riscos míos descreído. Y hablándome de sueño renacido, me abrazas de perdón y bienvenida.
Te he encontrado de luna, en piel morena, y me ha seguido el milagro de sanarme. Mi alma rota ya vuela con destreza. ¡Qué grande eres, María! ¡Gracia plena! ¡Qué grande tú, espejo en que mirarme! ¡Tú, mi virgen de amor, de la cabeza! Hay, por las calles, toque de armonía. Me asomo a la ventana y me sale Jaén con su castillo mecido en su atalaya. ¿Qué ocurre? ¿Qué celebra esta ciudad? ¿Por qué desde las torres sus campanas dejan caer despacio burbujas con colores de infancia? ¿Qué dulces melodías el viento nos regala? ¿Qué real cofradía en su herencia obligada, antigua como lienzo de pinceladas mágicas, lleva prendido el aire en su melena de finos tamborines y guitarras? Y lo al paso, varales, filiales y medallas, y bandas sobre el pecho finamente bordadas, y estandartes, y flores, y banderas, y acólitos vestidos de elegancia, y pueblo humilde y llano que se une y acompaña, entre soles de un himno que endereza, llenando de entusiasmo la jornada, y mantillas con aire de partida, dibujando sonrisas y miradas. ¿Qué ocurre aquí? ¿A qué viene esta locura inmensa, ilimitada? Y veo pasar entonces, sobre un altar de plata, la imagen de una virgen vestida de alabanza. Viene de la merced, de iglesia que la guarda, y a la merced dirige sus pasos de esperanza. La miro, ella me mira, nos miramos, y se hace un sol de éxtasis nielada. Es primavera, Dios, y la Virgen Santísima nos llama. Ahora aquí en Jaén, la Virgen en sus murallas, la tierra la que amamos sin descanso, la que brilla en la noche como un ascua, la que ella se acerca y le responde con serena prestancia, nombrando la pastora de Cesar, porque así Dios lo manda. Y cuando abril despida su última semana, y mayo quiera hacerse la reina coronada de rosas, azucenas y claveles, en Andújar, la culta y la serrana, volverá a convocarnos para en ella, con ella y por su gracia, seguir la noble herencia de los siglos en una romería consagrada que en su llama nos prende, nos quema y abraza total y por entero el corazón por dentro y las entrañas. ¿Mas qué virgen es esta que tanta fe nos causa y tanta entrega pide? ¿Que qué virgen? Se llama Virgen de la Cabeza, la que muestra a su niño sin distancia, la aceituna que nunca se deseca, la morenita santa, la pastora guiando a los celestes, la bandolera que nos roba el alma, la madre del Señor, la que de amor me pide acompañarla. ¡Allá! ¡Ahora lo entiendo! ¡Ahora todo me cuadra! Con vosotros me voy, no me los fieles, a hacerme un hueco humilde en vuestra casa, que esta madre bendita, yo no le niego nada. Hermandad de Nuestra Señora del Rocío de Jaén. El compararme a ti, eso sería. Tú una blanca paloma en blanco vuelo, yo un gorrioncillo oscuro en negro suelo. Tú un camino de gozo y romería, y una cárcel de sombras y de umbría. Tú la lluvia en la tierra y en el cielo, y una triste sequía sin consuelo. ¡Qué diferencia! ¡Cuánta asimetría! Yo la escarcha matándome de frío, tú el abrigo que todo lo deshiela. Ven a mí, madre, unámonos los dos, y haz el milagro, virgen del rocío, que el rocío del alma que me hiela se derrita en tus manos y arda en Dios. Que mayo ya está a la vuelta y anda llamando a la luna, bañada en cielo de estrellas, a ver si se hace el milagro de pasar los días largos y así vestirse de altura. Aprisa, que ya se acerca la hora del calendario, la hora de la locura, la hora del sentimiento, la hora del no descanso, de sacar el sin pecado en los brazos de amistad de esa iglesia parroquial de Santo Juan de la Cruz. Santo, que al ver tanta luz, decide unirse al cortejo y bajando del altar, hacerse también
por las calles y plazas, entre destellos de pétalo, cantarle con toda el alma saliéndose por el pecho. Cantos que prenden de gozo hasta el son de las campanas. Y pasar por otros templos, un adiós y hasta pronto, tan de limpia hermandad lleno, tan vivida sin distancia, tan pleno de convivencia, que hasta hacen saltar las lágrimas. Adiós, madre de la estrella, y madre de la esperanza, y madre de los dolores, y madre de la capilla. Adiós, vírgenes benditas, adiós, abuelo de amor. Nos vamos de romería, y unidos al sin pecado, tan querido y venerado, tras cantarle en fe de nuevo la salve Marco Ciela, se bajan en la carreta que lleva directa al cielo. Olé y olé, a caminar hacia el monte por las sendas que se han de hacerse al andar, donde la Virgen espera, guitarras y tamboriles animan a subir cuesta, caballitas y carretas trazan rutas imposibles, deprisa, que ya está cerca la ermita de la más bella, y por ríos y senderos cruzan componiendo versos, y a medida que se acercan, héroes de vida que creen, el corazón se acelera y tiembla hasta los huesos. Es la hermandad de Jaén, bienvenido sea su casa. Se escucha en megafonía, entre sonrisas de miel y aplausos que no se acaban. Y el aliente concebida, orgulloso se presenta, lanzando con la garganta pibas que se hacen candela, rebosantes de vendimia, con racimos de amapola. ¡Viva la blanca paloma, la reina de las marismas! ¡Viva su bendito hijo, el pastorcillo divino! ¡Viva la flor de la flor! ¡Viva la luz del camino! ¡Viva la madre de Dios! Y la Virgen de Rocío, viendo tanto peregrino, silencio de paz y bien, les devuelve y alegría un olé, olé, olé. ¡Ole, esta gente mía! ¡Ole, Jaén! Cofradía del Santísimo Cristo de Chascadas. Mi Santísimo Cristo de Chascadas, ante la magnitud de tu grandeza, te ofrezco de rodillas mi pobreza, insípida de amor, y tú la sales. Tú, Cristo del arroz, que al paso sales de cuanto te sembramos con certeza, conviértenos en fiesta la tristeza y haznos de gozo en sueños inmortales. Tu cuerpo hecho dolor, tu alma rota, pero bien que sabemos los cristianos que tu crucifixión es nuestra gloria. Pues cuando todo muestra tu derrota, mientras muere, los dedos de tus manos andan haciendo el signo de victoria. Hoy es segundo domingo de mayo y busco encontrarme. Voy de Jabalcuz a Jaén. Entre un eco de olivares veo una pequeña ermita con transparencia de ángeles. Hay gran murmullo. Y es fiesta. Me aproximo. Nadie sabe que yo soy un pobre incrédulo, egoísta y miserable, con una venda en los ojos que me ciega a cada instante, sin más medida que el precio de venderme y de comprarme. Por la fuente de la peña brilla un agua de cristal, una campanilla suena y se regocija el aire. Un Cristo crucificado, armonioso, no muy grande, es elevado en los hombros de portadores que saben que llevan a Dios sobre ellos. Mujer y hombre cabales, como diciéndole, mira, santo Cristo de Chascadas, que te llevamos de amor para que tu amor nos salve y nos vista al infinito. Y es tanto el gozo de amarte que hacemos tu romería por el campo y por las calles de nuestro Jaén bendito que llevamos en la sangre. Y hasta el barrio de la gloria se hace de gloria gozarte y de eternidad su gente. Y se llevan estandartes, grandes banderas al viento, canciones, música y baile. Y se destruye el pan y el vino de nunca falte. Y se reparte el arroz, arroz de los arrozales que Cristo siembra a diario en el reino de su Padre. Y viendo yo todo esto, la fe de un pueblo que sale al encuentro de su Dios y lo que tiene comparte, se me prende el corazón, la incredulidad me arde y la venda de los ojos cae de forma fulminante. Ahora veo,
Ahora veo, mi egoísmo se deshace y abrazo con todo el alma a este Cristo de Chantal. Cristo que sabía de la Virgen del Carmen y de ánimas. Virgen del Carmen, tú lo sabes bien, somos vivos, cargando con la muerte, y muertos, anhelando contenerte en la otra ciudad santa de Jaén. Flor marinera, ayúdanos también a salir de estos mares del dinero, y libre el alma en Dios, podamos verte por siglos de los siglos, Madre. Amén. Virgen del Carmen, lumbre de bondad, da a los vivos la paz de tu consuelo y a los muertos tu luz de claridad. Y construye tú, Reina del Carmelo, un puente vertical de eternidad por el que ir las ánimas al cielo. En este espacio mora, templo antiguo de San Bartolomé, una forma de aurora sembrando un no sé qué en esta tierra nuestra de la fe. No es símbolo ilusorio, es la Virgen del Carmen en su altar, el sol del purgatorio, la estrella azul del mar, salvando la espera de esperar, la espera transitoria, la espera de las ánimas benditas que sueñan con la gloria, y en blancas margaritas ser todos junto a ella carmelitas. O espiga del Señor, o luz de ángel, o estrella y lucero, o barco del amor marinero más puro, dulce, pleno y verdadero. Intercede por todo lo que tus pies venimos derrotando, y evítanos los lodos de oscuridad formados que nos ciegan el ser por todos lados. E intercede también por aquellos docentes fundadores de esta noble Jaén que te hicieron de amores para fe de sencillos y doctores. Y gracias quiero darte, mi Santísima Madre del Carmelo, por poner de tu parte y hacer que en alto vuelo contigo estén mis padres ya en el cielo. Y ese niño que vemos en tus brazos buscando bendecirnos, dile que lo creemos cuando viene a decirnos que este morir por él nunca es morirnos. Ilustre Pontificia General Cofradía de Nuestra Señora de la Capilla. En junio, la Santísima Siempre en Gracia María descendió de los cielos a Jaén en hora buena. Y tanto bien halló, tanta bondad serena, que decidió quedarse y hacerse compañía. Y entre nosotros anda, camino, luz y guía, mirándonos de frente, disipando la pena que en cada corazón la amargura gangrena, convirtiendo el dolor en gozo y alegría. Entre nosotros dada, cual místico sagrario que acoja al que aquí está y al que viene de fuera, al pobre y al enfermo y a toda alma sencilla, y es templo y es refugio, oratorio y santuario, de ahí que la llamemos también de otra manera Nuestra Madre y Señora Virgen de la Capilla. Jamás una ciudad contó con este hecho, que la Virgen María descendiera del cielo y posase sus plantas en este humilde suelo, con su divino Hijo asido de su pecho, en procesión solemne, junto a especial cortejo, haciendo que la noche, oscura en su misterio, brillara hasta hacer ver los ojos de los cielos y el corazón temblar de aquellos que la vieron. Ninguna otra ciudad tiene tal privilegio, solo esta noble villa, solo este pueblo nuestro, sobre esta santa tierra que forma el santo reino,
sobre esta capital de luchas y de chupelo, Jaén, nuestro Jaén, luz del renacimiento, castillo universal, la senda de los muertos, la mora enamorada, la cristiana es ejemplo, la corona de Dios, el faro sobre el puerto del mar de los olivos, la cofrade del mero, Jaén, la eterna alfombra de luna y terciopelo, el manto azul de seda, la moqueta de sueño, la superficie de oro, la calzada de incienso, por donde andar de asombro, confirmado y de cierto, la madre de las madres, la virgen del descenso, que llamamos también ya imagen en su templo, virgen de la capilla, porque toda ella es velo que a los jareros cubre, abraza y da consuelo, y los toma en sus brazos en delicado vuelo, para bajar con ella al cotidiano esfuerzo del pan de cada día, y en ella sentar luego de su mano por su hijo al jardín del eterno. Acude a ella, quienense, ve feliz a su encuentro, ruégale por tus hijos, que no se pierdan ellos por caminos de sombra y arenosos desiertos. Pide por tu familia, los pobres, los enfermos, los que no tienen fe, por tus padres que llevan por ti la vida entera sin nada a cambio de ello. Y ora igual por ti mismo, por tanto y todo aquello que te lleve y preocupa y te muerde por dentro. Verás cómo te escucha y sales de amor lleno. Y al despedirte dile con hondo sentimiento, Virgen de la capilla, madre a quien tanto quiero, pon tus pies en mi alma y anda en ella sin miedo. Y cuando llegue la hora del final de mi tiempo, cuando Dios considere, acógeme en tu seno y llévame contigo al reino de los cielos. El Santísimo Cristo del perdón de la Sumada. ¿Qué haces? ¿Qué haces aún, Señor crucificado? En pleno mes de junio, cuando el cielo ya se viste de gloria y es de vuelo de gozos a los campos y el sembrado, ¿cómo puedes seguir muerto y clavado si hay vítores y cantos y hay anhelo de no verte sufrir porque aquel duelo del Calvario es ya amor resucitado? ¿Quién eres tú que moras en la ermita que da la mano al puente de la sierra para unirlo a Jaén, la bien amada? Y escucho por tu voz tan infinita, soy Jesús, el que cuida esta tierra, el Cristo del perdón de la Sumada. Es todo tan sencillo que parece que Dios se disfraza de olvido y uno más del cortejo, con la ilusión de un niño, se dispone en San Juan, bajo el sol del estío, a rendir devoción a este Cristo bendito, que clavado en la cruz, inmaculado lirio, sale en romería, cual clavel encendido desde su humilde ermita, perdida en el camino hasta Santa Cristina, donde darle cobijo, mientras las azucenas se baña en el río. Todo es dicha, alegría, la flor de los olivos aroma los paisajes, de puntillas los pinos se asoman para ver a un hombre perseguido que sale en un madero, destrozado y herido, muerto con nuestra muerte de lanzas y cuchillos, de clavos oxidados, de rígidos martillos, de espinas como espadas, muerto para decirnos que gocemos del gozo de cuanto lo sufrido ya ha sido perdonado, ya ha sido redimido por siempre y ya por todos los siglos de los siglos. El Cristo del perdón llevado con su hijo, Cristo de la Sumada, asomado al abismo de cada corazón que se siente perdido para que no se pierda y se eleve en el brillo del alma que lo abraza mientras lo llama amigo, amigo tú, Jesús, amigo también mío, que cuando a nadie tengo y me siento rehuido, me sales al encuentro y me llevas contigo al jardín de los sueños, de gozos infinitos. Gloria a este gran festejo que junio hace efectivo. Gloria a esta romería de verdes y amarillos. Y gloria a sus romeros, tan llanos y sencillos, que solo se conforman con sacar a su Cristo y así la tradición de padres a los hijos
se sigue haciendo historia en este Jaén tan rico en grandeza, en fe, en entrega, en himno, en leyenda, en arte, en costumbre y en rito que nos llenan de orgullo, de honor y compromiso. Gloria a esta romería del perdón hecho Cristo, perdón de la sobada que nunca está escondido, perdón para vivir eternamente vivo. Gloria a esta romería, jienense, bienvenida. Primitiva, antigua, muy ilustre, real cofradía de Nuestra Señora del Carmen. Colgado al cabecero de mi cama, desde mi juventud, anda en mi vida el santo escapulario que me cuida de la Virgen del Carmen, rosa y llama. Y lo miro y lo beso, y me proclama que el cielo estaba abierto en mi partida, conforme a su palabra prometida, sin que sufra mi alma ningún drama. Pero este escapulario no me vuelve un insensato ingrato que me absuelve creyendo que sin más me salvaré. Esta tela sagrada hecha de amor me obliga en humildad a ser mejor, más unido a Jesús y con más fe. Escúchame en silencio, que este dolor vivido lo requiere. De golpe, inesperadamente, un rayo cruzó frío de la espalda al pecho y caí como hoja seca contra el suelo. Médicos, analíticas y pruebas. Diagnóstico e ingreso derrotado en San Juan de Dios de Córdoba en una tarde fría grabada ya por siempre en mi memoria. Mi hijo el mayor, doctor, me deja en manos de su esposa, internista. Mi hija, desde Bruselas, se sangra en la distancia por la herida. Mi pequeño, muy lejos, se corro de la espina. No puedo andar. Mis piernas se me doblan. Me abrasan dolores y la pena. Días de lucha y noches llenas de cuidados calientan en la sombra. Después el alta para en casa seguir con el proceso al cuidado y la entrega paciente y amorosa de una mujer que es única, un regalo del cielo. Mi esposa. Tullido como aquel del Evangelio, miro hacia el cabecero de la cama y allí el escapulario bendecido y consagrado de mi Virgen del Carmen cuelga como en un sueño que sueña el corazón. Qué bien te veo, madre. ¿Cómo estás tú, Ramón? Ya ves, luchando, Virgen mía, por salir de esta especie de infierno que me ha tocado en la rifa de vivir. ¿Sabes, Virgen María del Carmelo, carmelita celeste, que tengo que salir de esta tormenta ingrata que me han atravesando en esta barca de madera podrida que parece me quiere sobre el mar sin hundir? ¿Y cuánto tiempo, dime, tu corazón requiere? De fijo no lo sé. Me dicen que son meses. Y tengo que decir el buen pregón de gloria en mi Jaén. Allí me quiere mucho. Tengo que pronunciarlo, aunque me esté huyendo en mi calvario. Tú me sonríes, dulce, con ternura exquisita. Y le dices al niño, Ramón te necesita. Una palabra tuya bastará para sanarlo. Y te miro confiado. Y me miras con ojos eternamente vivos y veo que me levanto y que camino y que me voy recuperando. Silencio, que esto es certeza en mi vida y aquí estoy pregonando. La barca marinera ya se va en la orilla donde la besa el aire, gracias a Dios,
y a la Virgen del Carmen, y dado este milagro que ornaba de forma tan sencilla, permitidme de gracia, ya subido con gozo a este escenario, a la Virgen y a su Hijo, por darme esta alegría, con los ojos bañados por las lágrimas y de rodillas. Ilustre, fervorosa y muy antigua hermandad de la pura y limpia concepción de María y la cofradía de la Divina Pastora de las Almas. Soy pastor y me entrego a mi rebaño. Día y noche lo observo y lo vigilo, lo protejo y amparo, y siempre en vilo busco que ningún lobo le haga daño. Lo llevo por los prados, lo acompaño. Paso frío y calor, y con sigilo pretendo más ten ánimo tranquilo y goce de no verle nunca extraño. Mas si yo que soy humo que se va, y acá en pastoreo, en la medida de dar de mí lo justo a cada hora, ¿cuánto más mi Señor no me dará? Y además, ¿qué temer en esta vida si es madre y es divina y pastor? Se me llena de luces la memoria cuando me habla la historia de tu nombre divino de pastora, tan vivamente insomne. Por pastores llevada entre los siglos, cuidándote del sol de sus raíces, queriendo hacerse ellos corderillo para que tú los cuides. Y ahí que siguen, madre, al lado tuyo, tan sencillos y humildes a tu luz, con sus nobles banderas por el mundo, con su sabia inquietud. Como herencia sagrada, cual un río que sus padres dejaron de hecho fruto, para dejarla a ellos, a sus hijos, con verdadero orgullo. Y ahí que siguen, madre, sin descanso, hindiéndote obediencia, y como sabe, entre flores y vítores y alhajas, sacándote a las calles. San Ildefonso tiembla en sus campanas, mantilla te acompaña, llueve en pétalo, y en busca de lumbre del llevada, por nobles costaleras. Todos contigo, madre, todos a una, por el campo de amor y por los prados, mirándote en la tarde y con la luna, dejándose en tus manos. Tú los miras y abrazas con cariño, los amas y los colmas de favores, y te haces junto a tu hijo, el pastorcillo, pastora de pastores. De Jaén, del Santísimo Cristo de Chiricahua. Tenido en este cuadro prodigioso en el que está el Señor crucificado, con María, la Virgen, a tu lado, con ese amor de madre portentosa, y contigo San Juan, majestuoso, escuchando tu voz, ensimismado, y también tal vez Pedro, arrodillado, y yo, hecho madero pretencioso, te veo en esa cruz en la que soy, pintado en una muerte que es comienzo de un nuevo ser de estar eternamente. Y aquí el estudio, Dios, en el que estoy. Sé tú el pintor, Señor, y sea yo el lienzo, y píntame de ti completamente. Junto a mi Valdepeñas de Jaén, en su cercana ermita, refugio de ermitaños y de vida, llamada de Chircales, me hace en fe. Soy fuente de sus fuentes sin medida, y es tan pelado amor tan especial que a bien os doy que hasta en la capital habéis por mí fundado cofradía. Miradme en este lienzo que con amor cuidáis y en amor veneráis, en el que por vosotros peno y muero. Apenas tengo sangre. La he dejado verter en el cáliz de ser para beber quien venga a mí a comer igual mi carne. Hay también conmigo María y Juan, mis dos amores grandes.
a quien dejo por madre y a quien dejo por hijo. Y Pedro, a la manera de un ermitaño santo, humilde, arrepentido, arrodillado, cimentando la roca de la iglesia. Y junto a mí, vosotros, romeros, orgullosos de tenerme, de llevarme, cuidarme y de creerme, de saberos humildes y dichosos. Miradme en este lienzo en el que os miro, desde él os contemplo, desde él os escucho y os protejo. Os amo, amigos míos, y os bendigo. Cofradía de la Santísima Virgen Blanca. La Virgen Blanca, espálpito en su ermita, alzada en el paraje de la Imora, altar de siglo, nieve de la aurora, lirio de luna azul, rosa bendita. Virgen que a ser romero nos invita, haciéndose en su hijo mediadora, hacer lo que él os diga, sin demora, que el tiempo es vela efímera y finita. Tu corazón es blanco, y blanca tu alma, todo en ti es de albura, madre mía, brisa sobre el calor, lumbre en invierno. Virgen de sol y paz, de mar en calma, danos tu luz de amor de mediodía y llévanos contigo al reino eterno. No me entretengan ahora, que tengo prisa en llegar, que es septiembre y en la Imora hay un canto que cantar, una fiesta y procesión, una misa fraternal, un gozar del corazón, un sentimiento especial, una humilde romería entre olivos bendecidos, una ermita y la alegría de habernos todos unidos, unidos en la oración, en la amistad compartida, en la eterna tradición que serena de por vida. No me paréis, que no quiero perder un solo segundo, que me espera lo que espero, lo más hermoso del mundo, la Virgen Blanca, la estrella que da luz y da cobijo, la madre que junto a ella lleva a su bendito hijo con su sonrisa divina, es camino y es verdad, y vida que no termina, madre e hijo, en unidad. La Virgen Blanca, la pura, la Virgen que da consuelo, la Virgen de la ternura, la Virgen reina del cielo, la Virgen que todo alcanza, la Virgen que nada niega, la Virgen de la esperanza, la Virgen que se hace entrega, la Virgen que Jaén ama, la que nunca dice adiós, la que siempre va y nos llama, la Virgen Madre de Dios. Cofradía Nuestra Señora del Rosario. Tú, Virgen del Rosario, eres alburas, límpido sueño, cántico, corona de eternidad que el infinito dona a quienes buscan vida entre espesuras. Tú, la fuente de Dios, dada a ternuras, el espejo que hace ser persona, piedad de la piedad que nos perdona, la otra estrella que brilla en las alturas. Tú, Virgen del Rocío, rosalada, eres huella que siembras en la historia y el aire de tu amor lo dignificas. Tú, Virgen del Rosario, Inmaculada, eres Madre de Dios, alza de gloria y Madre de las Madres, Dominica. Yo llamo a vuestra puerta de Madres Dominicas y me dejáis pasar, sordo, tullido y ciego, y palpo en el convento a Cristo entre vosotras, hablando de las cosas de la tierra y el cielo. Al fondo, en el altar, la Virgen del Rosario sonríe porque su hijo ha dicho que a rezar por el mundo, por todos cuantos sufren, por lo que tienen todo y aquellos que ni pan. Las cuentas del Rosario se saben de gastar. Cuántos rezos sembrados de modo inagotable, cuánto bien concedido y cuánta es vuestra suerte por saber escoger, ya veis, la mejor parte. Dejadme rece yo también junto a vosotras el rosario con todos sus misterios y ritos, igual la letanía, para que nuestra Virgen escuche los pilotos por siempre agradecidos.
Y luego, ya en octubre, en su primer domingo, con ella en procesión por las calles jiennenses, para que sepa el pueblo lo mucho que la amamos y cuánto la debemos y cuánto ella nos quiere. Y digo de marcharme. Las madres dominicas me despiden amables bajo el sol del convento. Pedir siempre por mí, les digo humildemente, y al salir, oh mirad, oigo, camino y veo. Real e ilustre cofradía de Santa Catalina de Alejandría. Tú, Santa Catalina, noble y buena, coherente y sabia, honesta luchadora, patrona de Jaén, cinceladora de la palabra, mártir, luz serena, ayúdame a arrancarme la cadena que me impide salir de esta incolora forma de ser, banal, sucia y traidora, y hazme rueda en tu ser de luna llena. Ven, Santa Catalina, y en mi herida pon tu aroma de bálsamo sencillo y deje de sangrar mi vanagloria. Hazte sueño en el sueño de mi vida y ofréceme las llaves del castillo que se encuentra en el reino de la gloria. Me asombra este Jaén, con su altura exquisita, su elegancia de siglo, su voz renacentista, su corazón latiendo a vida eterna, sus costumbres tan vivas. ¡Viva Jaén! El sol del santo reino, el bello paraíso que cautiva. ¡Viva su amor, su fe, su Eucaristía, su pan que se reparte, sus cuidadas ermitas, su catedral, su Virgen descendida, su niño siempre niño, su abuelo sin edad dando su vida, su Cristo trascendente, su Virgen Santísima, su pasión y su gloria, su cofradía, su santo rostro, sus calles y rincones y avenida, sus leyendas, su grande monumento, su maravilla. ¡Viva Jaén! La pura inspiración de los artistas, la paz de los labriegos, el arte de artesanos sin fatiga, y van sus campos llenos de olivares, su amistad y calor, y bienvenida. ¡Viva Jaén mil veces, custodia amanecida! ¡Vivan sus tradiciones por siglos transmitidas! ¡Viva su cruz que alumbra en lo alto de la cima! ¡Viva su gran castillo de oro y sus aristas! ¡Viva Jaén, que tiene una patrona que no es más de Dios, pero sí es hija, protectora y amparo, guardiana y vigía, culta dama que llega de Alejandría para querer quedarse genera hecha pastiga, mística joven virgen que en noviembre visita en digna procesión y a la vez romería, entre limpios perfumes y sabor de sardina, su recinto admirado y celebra su misa. ¡Viva esta mujer sabia, esta mujer sencilla, esta mujer valiente en Cristo convertida! La que enseña y convierte, la que sufre, bautiza y santifica, la que ayuda y protege, dándose sin medida, la mártir celestial, liberadora de nuestra reconquista. Esta mujer preciosa, que en silencio cautiva, y a esta ciudad de luz, con su luz ilumina, la que responde el nombre de Santa Catalina, de Catalina Santa, espejo que nos mira, camino que nos marca. ¡Viva Jaén y viva su patrona, mujer, santa y amiga! ¡Vivan ambas en Dios! ¡Vivan por siempre! ¡Vivan! Te pido. El tiempo nos va marcando. Y este traje que nos viste se nos va deteriorando, hasta quedar inservible y carcomido de polvo. Y siempre, al fondo de todo, por más vueltas que le demos, el barro de nuestra esfera acaba siendo en la tierra quietud, olvido y silencio. Mas a la muerte que espera para troncarnos en nada, hay que enfrentarse y vencerla con la fe y la esperanza. Con orgullo de cristiano, que ser cristiano es un don, por más que nos llamen rancio, retrógrado y anticuado, pobres sombras sin razón,
que cristiano es ser humilde, regalar el corazón, perdonar a quien te humille, amar a quien te persigue y unir el alma con Dios. Que cristiano es ser amante de la prudencia y verdad, labriego de la igualdad, justo, comprensivo, amable. Que cristiano es dar amor al que sufre y nada tiene, compartir lo que se debe sin pedir compensación, sembrar paz que no se quiebre, quemar la cizaña atroz, ir por el mundo de frente huyendo de la traición, defender la vida siempre, luchar contra el opresor, volar libre bajo el sol con las alas de 40 y estar gozoso y alegre, que después de la pasión todo el tiempo que se ofrece es de gloria y fervor. Estar contento, hermano, la muerte podrá vencerlo, pero nunca derrotarlo, porque tras ella tendremos la vida eterna que ansiamos en el reino de los cielos. Reino desde el que nos mira nuestro ser más querido, aquellos que se nos fueron como en vuelo de puntilla, dejándonos mal heridos, aunque de esperanza lleno. Es tiempo de gloria, amigo, de unidad y de entusiasmo, de andar abriendo camino, heredando lo heredado, para nosotros negarlo de igual forma a nuestros hijos. Es tiempo de gloria, y yo, pregonero en vuestra historia, que he recibido este honor, os anuncio a viva voz que Jaén es ya la gloria, porque gloria es ser de Dios. Y sin el pregón que hice de Semana Santa os dije con toda el alma que sí, que puedo morir tranquilo, ahora añado y os digo que puedo morir feliz. Lo ha hecho llorar
con el sufrimiento de la enfermedad que tuviste, me sabes que también lo pasaría muy mal contigo, de distinta manera, porque yo pensaba que no iba a poder dar este perdón, pero gracias a Dios, como se suele decir, el Señor escribe derecho con redón escogido, y fue una prueba más que te puso en tu fe para poder hacerte maravilloso primo. Y para ello, para que te acuerdes siempre, sepa lo que hay en tu corazón, lo que va a dejar, le vamos a entregar un regalo. Por eso yo me sumo con el amigo. Es decir, la agrupación de cofradía y hermandad de Jaén a don Ramón Molina Navarrete, pregonero de Tiempo de Gloria 2024, Jaén 14 de 2024, hace entrega, señora Carmen. Pueden recoger todos los pregones que quieran, que se han olvidado la palabra que es el señor. Pues, muy buenas tardes ya, y permitidme que haga un saludo genérico, ya que si el maestro Ramón, el pregonero hoy, a todo nuestro pueblo, bien, bien donde está, tanto vecinos y vecinas de Jaén, amigos todos, se equivoca quien cree que la fe es intangible, por lo contrario, es, todo, es un bien tangible. Esta ciudad es muy perceptible, perceptible en nuestro patrimonio, en nuestra cultura, en nuestro lenguaje, en nuestra idiosincrasia, por supuesto, en nuestra gente. Nuestra catedral acredita que es tangible. El carácter de jienense, moldeado por siglos de cristianismo y de catolicismo, acredita que es tangible. Y este pregón de hoy, del maestro Ramón, acredita que el amor no solamente se puede sentir, sino que yo creo que hoy lo hemos palpado todos. El amor y la fe. Ramón Molina Navarrete mantiene una excelente relación con la literatura, no voy a decir yo ahora nada, es un extraordinario dramaturgo, pero sobre todo, y lo he evidenciado, es un magnífico poeta. No puedo evitar ser gestor, y por eso permítame el símil, su obra evidentemente religiosa contribuye a reforzar el PIB, el Producto Interno Bruto Espiritual de Jaén. Como contribuye también su emotivo, ya digo, su emotivo, que como bien decía Paco, nos ha calado a todos. Y también hemos incluso compartido contigo alguna lágrima. Un impresionante testimonio cristiano que nos ha conmovido por su hondura, por su sentimiento y por su belleza. Esa belleza expresada es consustancial a las cofradías presentes en Jaén desde hace 5 siglos, y este gran pregón de gloria se sustenta, pues, en la relación secular entre la ciudad y los cofrades, uniendo así a todos los fieles. Al igual que se sustentó el pregón de Semana Santa de Folio Plaza, la que también lo veo por ahí, el pasado 16 de marzo en otro escenario, el Infanta Menor, pero también se enseña de nuestro acervo patrimonial, y cuya cesión por parte del Ayuntamiento explicita nuestro apoyo, nuestra implicación y nuestro compromiso a un colectivo inserto en el ADN de la capital. Sabéis que el Ayuntamiento está y siempre estará a vuestra disposición, y que os agradece lo que hacéis por Jaén, ya que aparte de religiosa, sois una referencia social y cultural. Además, estáis comprometidos con la calidad. Y parafraseando el pregón del maestro Ramón, la debemos de la calidad. Tanto que demostráis que la fe no es una cuestión íntima, no puede ser de modo alguno una religión cuya segunda gran premisa es precisamente el amor propio. Muchas gracias. No se preocupen, yo no voy a decir nada, porque ya, después de haber escuchado con tantas bellas palabras lo que significa la gloria, pues nada más que darle las gracias a don Ramón. Es una experiencia siempre, yo cuando lo he escuchado ya en varias ocasiones, sé que siempre toca el corazón porque invita a la reflexión, invita a profundizar.
sobre todo en todo lo que llevamos dentro de nuestro corazón, en nuestras vidas. Esas palabras, esos sentimientos, esas experiencias que sabemos que están ahí y muchas veces no sabemos ni decir qué es lo que llevamos dentro, pero Él nos lo hace fácil cuando pone tantas palabras y con tantos sentimientos, cargado de tanta experiencia interior. Yo lo único que quería decirles era que en este tiempo de gloria, tiempo de resurrección, tiempo de vida, un mundo como vemos que el nuestro, lleno de muerte, nos hablan de guerras, cada día da más miedo, nos hablan una cultura de la muerte, del descarte, nos hablan de una vida muchas veces condicionada por tantas cosas, que tengamos un tiempo para poder hablar de la vida, que es importante. Hablar de la vida significa hablar de lo que el corazón te invita, pero hablar también de lo que puedes hacer, de lo que es más propio del ser humano, que es hablar del amor. Porque hablar de Cristo resucitado no es sino hablar de aquel que se ha entregado para siempre. Y lo ha hecho con la sencillez y con la humildad de un hombre que se dio en la cruz. Pues que con estas palabras nos sirvan un poco pues, para comenzar este tiempo de gloria, bueno, que ya estamos casi mediados, pero vamos a ir viviendo poco a poco con las distintas cofradías esas experiencias de vida constantemente, con tantas ilusiones, con tanta esperanza, saber transmitir con gozo que lo que llevamos dentro no es descartar a nadie, no es muerte, es esperanza. Es decirle a las personas que las queremos, aunque sean mayores, aunque estén enfermas, aunque estén a punto de nacer o en donde hayan nacido, nos da igual. Sean de una religión, sean de una cultura, sean del sexo, de lo que quieran, que las queremos de todas formas y que estamos dispuestos a dar la vida por ellas. Esto para nosotros es crucial. No es simplemente una palabra, es una dedicación. Pues ojalá que este pregón tan hermoso que hemos escuchado sea como un decirle al Señor, aquí estoy. Como Él nos contaba con su enfermedad, con sus dificultades en la vida, es decir, aquí estoy, para hablar y pregonar con gloria que esta vida merece la pena. Muchas gracias. Para escuchar un momento. Thank you.
Dios, más divinidad.